Mayam Krumsari don't agree with impact news nei Raj Nongthombam Manung Hutna hariba 360-degree analysis of news and events ta Mayam Butaram Lokchari National Highway number 102 102 natraga Miyam na hana 39 na khangna maduga hojik Asian Highway number 1 haina su khangna riba Imphal to More Lambi gi Lambi si masi upgrade torgani chawthogani haibagi wapun 2017 gi July gi tarik tarani thoi the Union Cabinet na warep se lawre masi gi damakta maru ena Lilong to Wangjung si 4 lane aduga Wangjing to Khongkhang hariba lane asina 2 lane to ontokani haibagi aduga masigi damakta 1630 crore gi senpam masi earmark torga lere haibagi wapum phongdo khibal laikre masig matung da lambi pakthok chawthok gi wapum se magla ai adubu lambi pakthok matam da maruina highway pakthok matam da compensation gi habatare yum khogi migi mayum oramad pata area oramad gi masigi lam loction matam da lebak na acquire to matam da acquisition to matam da khoi compensation je chauna lakpadagi Union Minister hatare khoi Nitin Gadkari na khoi Manipur gi highway sing sida maruna state highway na national highway olakra highway sing sida compensation se chauman badagi masi khoi center na bear taro habi wafum na sing su phondo kebelere so ai sida center na dugi wafum cha hado kebele tar su highway pakthok pagi wafum simati 2017 da already 1630 crore si earmark tawrga laikra banina hauji highway pakthok chawthok thabuk siam kana tawri masigi saruka moina mayam si lambi gi national highway number 102 gi Imphal More lambi gi na gi ta na construction sagalak ba handak te ikui dana lokchau tu Khongkhang gi marag asida yum se hai tare khoi frame u gi frame na sing mase challa tak thangjal ko mass construction tok chalak lambi gi na gi ani makta masida mayam na dum hek u bada khange masi compensation gi phanghong na gi yum se sajalak pu arangoni habagi atubo ngarang si Imphal More lambi gi thamna pokpi area haibitare highway 102 sida sigi madna gi ta saramba yum sing charon yum kunthra muksi Kaching Thobal amadi koi Chandel hai ta Kaching tenopal amadi Chandel ki police official sing yaur ga masi eviction tawkhre eviction tawrisi kari gi damaktano adum khangnar wapum ne tu masi taseng na eviction tawge haibitare only one pocket tawri chuken ate pocket sing su tawka dabra for example Thobal district ki sergo moriba waithau chingol dadi tawroi dabra adum sagi lokchau dagi na khuding thabi bogi marakta no na sagalali ba mass construction na sidi masigi eviction tawroi dor makoi deri notice na chingba serve tawba leitabra adugo masi kari ge damta mass construction na unaga tawklei se ke no handak ta ikui dana haibagi question mayam lai haiba question mayam sigi matang da adugo eviction drive asigi su matang da khana na ngasi impact news ki studio the lengson the library is joining us tonight on Manung Hutna BJP Manipur Pradesh ki spokesperson obiriba oja Dr. Nimaichand Luwang ni oja Nimaichand Luwang taram nokchari welcome to the show appreciate you joining also joining us Sanaleibak ki editor obiriba oja Hemantakumar Ningomba oja Ningomba su taram nokchari welcome to the show appreciate you joining too adugo ngasi ki third panelist ena PWD National Highway Circle ki SE Superintending Engineer obiriba oja Joykumar Yumnam su lambi de lere hek yorpago oja su koi discussion se jauna bitan jadlo jage du ahan basei oja Nimaichand gi dum lakchar ge oja hojik hek u bata khangna wa phung atani nauna construction sajalak mayam lai se akhui compensation phanghona bana chingbagi atoi da male du taseng na madugi compensation phanghona ge dum ta sarak pane lobi bran ta hana sarama jingsu compensation pi dana handa gi se thugaibo oidori bra masi before compensation eviction oidori bra na traga after compensation eviction oidori bra kari happening Raj hojiki du khumdringai dai wa amta haibi haijage akoi Manipur gi si akoi ji ching na koisara leiba akoi More si Burma border da akoi gi India gi and Burma gi Myanmar gi border town amani ko si chat pada ching for sataba Dimapur chale ching for sataba adai Jiribam chale ching for sataba khudung cha da yam lei aduna koi khwai de maru e bse highway jing je phajana thambam darkar le en khalle ai Shillong dai chalo ji chahi ani rom phare ari mamang da Shillong cha bje chhatra oring da doctor oring da mungchal chahi manga trai mang chalam ai minister oring jong chalo re chat pai da hogi bchahi ani mung mang chau kanda han le people complete change Guwahati Shillong road che asukin matik phajana pang semaga masida all weather road ta yam phajana aidi drain nunga torole mi ubda koi ngai ebuko ai ngasi mari mangani da ngari ai sidagi Guwahati bau aeroplane tonge duga aeroplane dagi amuka gari tong car tonga Guwahati tu Nagao chale ai Hojai chale adra sebam lambi je
असुकी मतिक फजर सेमेबा हारजे 6 लेन सेमबा को सिर्फ नेशनल हाईवे की कोई अमानी को सुमाना चलम बथेम मैम जुदा सिगी ममांगदा आई आंध्र प्रदेश दा आई चली आंध्र प्रदेश की ईस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट चली मधुरा चलप लंबी से कोई कलकत्ता टू चेन्नई कन्याकुमारी चलप लंबी कोई अटल बिहारी वाजपेयी की प्रोग्राम मखार सेमबा लंबी एक्सप्रेस वे चली फजन सेमे नुंगाइग्रेबको मधु पुरमक तू ये नुंगाइरोगा लागा येंगा मणिपुरदा आई चलपसे हंदक एने चलपसे कनोदगी दीमापुरदगी कोहिमा ता लाया कोहिमा दगी इम्फाल ता लाया अतई स्टेट तौरिबा लंबी दुगा अखोई मणिपुर तौरिबा लंबी जुगा असोकी मति खेनब वाबदी असेंबा जोग्राफिकली लोकेशन टोपोग्राफिकली येंबददी अखोई मणिपुर ना याम वारिमनेबा याम फजन सेमुम थोपनेबा अखोई मणिपुर सो नेशनल हाईवे अथॉरिटी ना सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा दुम थादरी बनेबा थादरसु मीगी लमदा सेमिरवानो सेमदसे असुकी मति नुवाइते लंबी जी फनिंगेबा आई ओके सिनिको अरो लंबी फनिंगबा लंबी फबाइजे हुजिकी अखोईगी इम्फाल टू मोरे लंबी नेशनल हाईवे 102 हाना 39 मसी आईगी दी आई हुजिक सिदगी स्टूडियो दगी टीवी स्टूडियो युम हनबकांदा फनायाम सतुरनि थोबाल तान लंबी सतुरनिनेबा मसिदा आईगी लेरिबे एक्सपीरियंस तो अदुगा हायरदी अखोईगी लंबी जे याद्रेबा मोटरेबल ओइद्रे सु याद्रे हरिसनि मणिपुर गाड़ी लेबदी मसिंग हनदे गाड़ी दी नोम नोम हेंगलाई हाईवे नि गाड़ी लेरिबा सिदगी इम्फाल दगी अखोई सिदगी कैसामपात दगी चखिबसिना तू कांचीपुर बाउदी मेडियन ग लेरदना खरा अदुम यारे कांचीपुर हे हेनदगी दी कोई गाड़ी जे थौब सुया यादेबा गाड़ी सु यामना क्यू द लेरे ट्रैफिक सो थिक असकी मतिक चिल्ले अदुगा लंबी सो सुकी मतिक फत्रे अदुना पुंखाय ओरे यौरोजे पुंग अम संगेबा लंबी जाम फत्तेबा आइना हाइजरसी कनोइबु अखोई मणिपुर की लंबी जे फनब दरकार लई फनब दरकार लई हुजिकी इम्फाल टू मोरे लंबी सेमगदरे सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा था ताइथोग लेरे हाइना तोरपसी फन कुइरे हुजिक बीजेपी गवर्नमेंट लाइसि चाहिनी फाद्रिको सिगी ममांगदा फन कुइबगी ममांगदा लाखरबने ओके ओजा याम फजब वाफम थंबिरी ओजा वाफम दरो रिज्यूम तौजगे टेक्निकल प्रॉब्लम खरे ओजा ना हाइर वाफम याम से अमता सत्रे अदना ब्रेन तलोजर ओजा दो हंजर के ओके ब्रेक याम थंजर के इम्पैक्ट न्यूज़ में Welcome back. Don't forget to Manung Hunani 360-degree analysis of news and events with me Raj Nongthombam. Manung Hunta ngasi khana jar me basi National Highway number 102 Imphal More Lambi ki nagyata ko yum sajalak padu hairiba highway si expand toroni hydron lenga 2000 hati central government 2017 mamang jagi July ki tarik tara nithoi damasi ki damakta 1630 crore rupees si earmark toraga lairhamni aduga expansion ke damakta chingkakuna chingba pakthok ki thabak se horokna maram moiduna lambi ki matai da nauna construction mayam sagana rakpa aduga ngarang si National Highway number 102 ki thamnap kupi area da yum kuntra muksi district ahungi policing aduga अखोई एडमिनिस्ट्रेशन म्यूजिंग यारगा एविक्शन तौखिबल लेरे मरम मदुना एविक्शन असि तसेंगना करिगदमत तौरिबनो बिफोर कॉम्पेंसेशन पीरो मतुंगदा तौब्रा नत्रगा आफ्टर कॉम्पेंसेशन हादि कॉम्पेंसेशन पीखर मतुंगदा नत्रगा पीद्रगे ममांगदा तौबर करमनो हाइबगी मतांगना चिंगबदनि खनर मिसे दु मथंगी ngasa अखोई मार्क टेक्निकल प्रॉब्लम लेबदगी ओजा ओजा निमाइचान की पाखुम से लोइखिद्रे ओजा केरी मखाता बि हां मणिपुर हाईवे से हम फत्रे हाइवे हम दिथम दिखरे हुजिके इन हाइडिंग से कइनोइबु हुजिकी नेशनल हाईवे सी पाथुना बगी थम पैसा लाफसी याम कुइरे मसी पाथुओनी कोतुनी सुम तौबसे याम कुइरे मसला करी द डिले तोरि नोइबु लम लौसन बसिदा ओके लम लौसन बसिदा डिले तौबा से इबन हुजिकी लाइसिदी कनोदगी वांजिंग दगिना मोरे ताब लंबी की दखरा ngara इलेक्शन तोरुबनेबा मते खरनेबा अदुना तबदा हुजिक लाइसि लिलोंग दगिना वांजिंग भाव की जो हार जेबको से सुम डिले तो लेबा सिरा डिले तो उस कोइन उबदी इवन पॉलिटिकल कंसीडरेशन भाव खरा उये बा खुदी सेना रा मसी वारुन बदे पॉलिटिक्स की तुम जाव लोग जो दिन तेबको अदुना होजिक फावदा लम लोसन गदा बा कक्कदा बा खुकदम तो बसे सुलोय लोसन बा चाही मरी मंगा की टाइपता ओरा मने खले यो खंदा मणिपुर से तपमन ले लाकमन ले अदुना होजिकी लेरिबा आइगी मोतदी लम लोसन गदा बनी मरम चादना साजनबा इविक्शन तौगदबनी अखोई मणिपुर की चनबसे कराई लेगेबु आई ममांगदा अखोइना इन एमएलए को जरिंगिदा अखोई तागिबा असोमदा
Churachandpur to Aizol Chapur Lambida, Madu Kakna Honapada, compensation Tana Hona of the Lambi Chamber, Queen, a thing like Musleba. Sukumachina Manipur, with development, Yamna Hina, Matam Sangali, whatever Yam Heli, Aduna Hujiki Lariba, or eviction Nanak Torido, compensation Pirgan Toribra. Compensation Peter Gan to write to the Madu Ayuka do I want to document like that. I know so I would current Lugani. Adubu Maram Tata with a quick Manipuri Honabi, Lambi Chemakadore, Kenny Lamator Cadore, Kenel Torcadore dinner, Hadagi Labuk Lamse, Hingol Classic on Humba. Compensation Kram Panaba. Hadagi Labi Chemakadore di Chemakadam Pum to the Yum Hicks Gumba. Sikumasiam Tosi, Masia quick Manipuri. Development da chokot lambi da yamna apan ba pibani masi tawba phatte tawhanjaring de ai ramaina ai thamjage. Okay, koi Manipur gi di suma toy toy na thengnai haven masi gi tawongsi not only highway khatagi natana koi gi atopa lambi singi lambi sing suma si toy na thengnai koi PWD National Highway Circle gi senior superintending engineer Oja Joykumar Yumnam se yobire Oja ta question se lakchage question se laktangai da miyam da kitang wapum se thamjarabada ngarang se National Highway number 102 gi thamnapopi area da yum kunthra muksi JCB se narga have tare koi excavator se narga masi evict tawkhre haidi highway se pakthok kadamni highway gi hek matai se da makoi ni yum sajal leitar gi highway se pakthok pu yaroi doni adubu ngarang eviction tawkhre bis han notice na singba serve tawkhre bidi leire habi wapum di phangya adubu notice serve tawri se na takpadi makoi se compensation pir matung da notice serve tawbu gum boldo mali natraga masi compensation pidring aida makoi si eviction tawbra habagi wapum dumsu leri madugi wapum dusu ai Oja Joykumar dan lakchai oja masi before compensation eviction oidura natraga after compensation ga piro matung da notice ka thar matung da masing evict to oiduri bra aduna ahan question oraga makha tarak bata koi Imphal More lambi National Highway number 102 da semga sagat bagi lambi paktok chautok bagi masigi scheme sing hatare koi development scheme sing huji pawgi ona kari leveri masigi damakta high scheme sigi khodong chaba launu gi damakta mayam se yum ga pangsa sa male handak ta koi kui dana akoi pangjaba report ha batare lokchau dagi na khongkhang khawgi marak sida khodeng thabi bogi marak sida frame je ha de yum gi frame je challa ga mi mari manga sang thanga pareng sana lambi gi na ye sida khilhobu mayam su yaure adai dona kam ganda ga tawbirak tu jana eviction se madu gi plan leba jala hana notice serve tu jala kamai tu jana ngarang du hobe ja kari havini ngasai question do ani hum dap sam nan ani di sore ja kai kai gi ta sing na harabada kai compensation pi dana kana na tan thok pe yati niyom da haraga di da sathar ibasi kai mamang su tawgre kai mamang gi kai na airport chok thok wi matang da sona kan da kai na compensation pidring is a cut off date and a pi. The quay sumba, quay some had the matang tang, Marie the Giri, quay some notice, Mato is in Isigi Matuna Tarapa, a noble Agalapa Yum Natraga, any structure the quick compensation period. See Manunda Lady Bapa Hana, later by Yum Sing, the quick compensation, Piganina, quick cut off the Natoka notification, MP. Quay Anova Ectana, quay section 11 Makada, Hanagi Ectana section 4 Makada, National Highway Ectahana section 3A Makada. Adu Piga Matung, any other Matuna Sagalapa, any structure, any properties may have the Madukai PD, compensation PD. Handaki Kitang Pegi, White Kitang. Confusion kadilay habitat kari da local level it's through quite direct negotiation direct purchase and direct government sina individual owners degi lay bani actual pe land acquisition ke lara eki makha da location ban natte ala confusion kitang lay ba tawbada bu khoi ano structures in ji khoina khoi packet projects koi PW ne packet panate NHIDCL na masigi they are the acquiring body acquisition actual tawna khoi revenue department DC gi makha da tawbani adubu compensation ki holakoi matang the structure man gi assessment tawji khoi line departments hai tare building ko machina khoi PW da horticulture department maina tawgi bani structure mayam gi khoina khoi mamangi chahi gi khoi April May that he assessment the Wahobani. The report see 100 is a higi June, July, so they report. Picat Carbon, Hatare, CC structure may be some Sigi Legani have a say. Sigi Matungani life structure Yambas, Queen's Ubada. Aduna Masita Sembagi had a legally Mogi compensation. People they talk to Bangatani. They will notice up the but of the Quick Marilyn and work on that's the outlook of the revenue department when I'm talking about Aduga. Pakala best schemes in the India government gi magi ekis policy gi makada khagi Indo Myanmar connectivity improvement tawba ama
in addition to that intra-state state among state found improvement scheme aniji makadani NH 102 hire has Infal Moresi. Sigi whole Lambi Fagaranba Hibasiki Makada package Natobani. A handbook package Navana Lilong Degina, Tobal Baumuta, Wangjing Boko, Wangjing Dena Kongkang Mama Kongkang Degina to More Baumer, Manitoba Devani. Okay. Unfortunately, a handbook package. The Ahama package materialized because land acquisition kingdom. Second package Wangjing to Kongkang Guinea as a Sigi acquisition through direct purchase. I am in a very advanced stage except some stretches Natana. Aduna Sigi portion then houses the third scheme Jina Kongkang and Mori Bogini. Sigi because of certain ADB funding thing aside has a home package. These are all previously Asian Development Bank funding to money. Executing agency na NHIDCL National Highway Infrastructure Development Company Limited and Minister Road Transport Makada Labor Autonomous Body the company Amina Subatavani. My Makada tender or contractor organ Sugi Batavani. But the funding is like it's assisted by ADB happening 100% Putopunati. ADB is funding I think almost 70% of the total cost and 30% is by the government of India. The Sigi funding is the Ahan Bagi package Ani Quaking Asagi, Quay Lilong Dagina, Kongkhan Bog Harasipula. CGD Asian Development has agreed to the funding, they have given the funds. Okay. Makata Rakbaki Kongkan Tanatu, More Gisidi, wildlife, Dumba, clearance, Dakar, there were some issues because of which ADB has not approved the project yet. In principle, approval final approval but ministry most probably when Asian Development India government Peshadi stand so DPR preparation and the government of Manipur has also in a very advanced land acquisition so in a way this work itself can be taken in the very near future. Public Sinjida Hector Yargay compensation Pesha Lahugadavani Habi Wakalo Namalay, don't know. Visual Uzari Utari Bakras Lok Chow to Kuding Tavi Marta, Nauna, Prims Sazalapadum, Yumsing Heterosa. Money, Masimani quaking aside, when I say airport is out of Matang, Kanda, Quaggy Airport Nazi Loxilo Converse, Razin overnight Hatare. I think the Hector Cheki Jumsagal on Hatar. Okay. Hector compensation Lahuana and Kananda Pisa Fangide. The mother Sagliva County Pisalim. Matam the honorable Quaggy Matam the Ladamba, honorable Chief Minister Masam Chatana Kanda, we didn't make any payment for that. Okay. Similarly, Hazigla Ibasi are no structures in the Quipesa Medum Pangway because this is beyond the legality. Legality mark and assessment has been completed. The like some people like middlemen Karam Nano is the Quasi Sabigan, Sigi and compassion Panganda Quay, share 2 minutes, Abong the Toraganda. And these are all Quaggy Keno Actaneva, disposable structures in Actaneva. I think a Siga Sagalama compensation Pangan Sido when Adam Lokshan Gidu never. Why compensation act as any structures you can Lokshala Matunga, the owner has a right to salvage whatever. My loction may have any pots. I do could don't have no loction doing acting came on web. Okay. But this ultimately who is a loser, the state is going to be a loser. And the state loser as a stakeholder like Mapam the Lambi to get a quite time, Mian quite kind of a fundraiser. Ultimately my loser we do it as in Bagidi. When it comes in it. So they have to be sensitized on these issues. Okay, sensitization Matam Daramo, Kana Duzi Makoini, Aduga Manjo Duzi Makoini Barmazona, Matam Karaki short term Hatter Naki over Shelker Panagutamata, permanent damage Amatadanaba, Lengagna Makoi Hena. Bhab Tahanba, Gyan Tahanba, Wakal Tamino, Matota Havni, Matang Sedai was a Hemantakumar Sumba compensation issue, Hagatra eviction issues, railways Lakui, Matang to the highway Gumbasi, Maruina, Chingi areas in the Yam Chow, a struggle Tokali Hatare, Tampaki areas in the Yaninasu, Yangagasum, eviction Toga, any construction, Lambisem Compasicara, line of Tokuma Mita, the Sukara. Muna Taragasu, the Chingis, the Sang Sang Pala Bugi Mamitari. But on the side, the compensation get eviction port lies. Intentionally sell Karap Hoboton or Idoribra, not a touching Masi political angle on the young way of Rakamai young way and community. Loin Yana Yabza,
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯣꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯜꯍꯧꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯨ ꯃꯣꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁ ꯑꯦꯁꯤꯌꯥꯟ ꯍꯥꯏꯋꯦꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 100 ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯍꯧꯗꯧ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯌꯧꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔꯁꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯟꯇꯦ ꯀꯤꯂꯣ 110 ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 94 ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯟꯇꯦ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯇꯩ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯄꯤꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯥꯎꯗ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯅꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯔꯥꯖꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯨꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯗꯜ ꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯛꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯈꯤ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯦꯕ ꯑꯗꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯅꯤꯅ ꯂꯝꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯅꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯇꯦꯖ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯋꯦꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟꯁꯤ ꯑꯅꯤꯅꯦꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯒꯤ ꯑꯃ ꯗꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯝꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯔꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯄꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯔꯦ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯀꯔꯤꯝ ꯎꯔꯝꯗꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ 7-9ꯒ ꯇꯧꯔ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗꯨꯗꯕꯨ ꯁꯥꯕꯨ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟꯒꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯒꯦ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦꯕ ꯃꯣꯔꯦ ꯌꯧꯕꯗ ꯄꯂꯦꯟꯗꯒꯤꯅ ꯆꯥꯝꯃ ꯁꯥꯔꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯦꯃꯦꯟ ꯑꯃꯅꯦ ꯈꯜꯂꯁꯦꯕꯀꯣ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯁꯤꯡꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯏꯅꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯄꯤꯗꯁꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯤꯡꯒꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯖꯁꯅꯨ ꯐꯨꯠ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯥꯎꯇꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯔꯨꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯁꯨꯝ ꯎꯈꯤꯑꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯆꯠꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯐꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕ ꯃꯐꯝꯕꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯇꯤꯟꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯪꯍꯥꯞꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯎꯏꯌꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯎꯗꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯣꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯧꯒꯦꯅꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯧꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯎꯏꯀꯣ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯕꯗꯨꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ ꯑꯃꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯩꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯕꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯒꯣꯔ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯥꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯣ ꯎꯆꯥꯟꯁꯨ ꯊꯥꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯆꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟꯁꯤ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯂꯧꯒꯦ ꯃꯨꯜꯂ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯟ ꯁꯦꯠꯁꯦ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯥꯔ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯗꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯒꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯆꯂꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯂꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯇꯦꯛꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯒꯃꯦꯟꯁꯤ ꯆꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯆꯂꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯦꯛꯁ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯗꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯇꯥꯔꯗꯤ ꯒꯃꯦꯟ ꯆꯂꯥꯏ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯠ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯕꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯂꯦꯟꯗꯒꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯐꯥꯎꯒꯤꯁꯤꯗ ꯃꯣꯔꯦꯐꯥꯎꯒꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯔꯦꯚꯤꯅ꯭ꯌꯨ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯗ ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯅꯤ ꯗꯦꯟ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯅꯤ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ इविक्शन तौबदा एसपी अहुम चंगे देन अदगेदी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अहुम चंगे अहुम अक्सी लेपगा तौरइनेब मसै न बसे गन तौनबगी तारिनेब अदो सिसु नाखै सेंदोकना अखोई स्टेट की बाउंडरी कनो की बाउंडरी सिंगसु डिस्ट्रिक्ट बाउंडरी सिंगसु फजना तौबु यारो पोट अमनेब सिसु तौदियो अदुना अखोई मिन्ना खोंगना उबो मफमदुदा अखोई फजना मदु कम्पेंसेशन पिबियु कम काइदे लोगी मतुंग इन लोगजेबदा आइगे पीपल ना आइगे मियामना मागी फंगमदो फंगबदा आइने काइदो वेतोन सिने फगेसुनो करोड़ मा फगेसुनो अखोई तंगाई फदबनि पीताबने मदु नतना सुनाकंदा मोरोंग मेता जा ताबे फिम तौरगदी मदु अखोई याबंगा मोय अदु करिगिनो सिने अखोइना डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी कैदो लेउगे सिने अखोई अंगी
upu mayam thangalakpa police mayam ukoina uraga police kai udagi sinda karigino se thangalai karigino na pau phawna ra uju mobile gi juk sidu mobile gi matam sidu kaino mobile telephone torkanda si tawri se kaino na pau ma pbi kamai tawi kaino tawri se kana pusal khol to na bi ba adu natana akoi lambi semam dai sida UN cry thole manum kaino sini hoje court la ni lambi thingjalen tawrani hoje pudi court pudi clear tawre hare kano gi da December 10 mai da clear tawre hare chief minister masa bang na phong ram ne masi akoi public ta hai ram ne chief minister hai te ko Impal more lambi si phajana sema sena yana na people me apa ma di yenga sema ge na sema hora kan sida compensation gi maram hora kan court salaga thingjale lambi pa sema yaro thingjale na lambi lep le na har ki ne base then hoje ko de court na clear to matung na lai po amane aduna akoi na yeng to si akoi gi bai matam gi yeng ba se matam gi si yadi district emission de mamit matam chopada ahing hability nung thil hability ndang hability mo si yeng ga dore kai dori ge si yeng ga dore police kai dori ge si yeng ga dore adu yeng minar kan da lengak si o sing yore tam yore a more yore tenong pal yore ha ga dam ne adu hai da badagi aduna adu to hoda badagi lengak si yoda wi phudam ma khoina dum uri du ne miyam sina tong ba to wi ya ba dona den ade ge kulai pa ba ga mu miyam na apa ba ong na thawuk to wi mo mo khoina uri se masi district administration leita bi khudam ma ne aduna gamen na khara mun nam tang khangbi ra ga thawuk to ba ai chom brai na khal le aduna hojike sida akhoi gi kano se standing property se akhoi di khangni kamai to na standing property se lepi ge PW di moina bodi mogi di yung khas haba khopa kanna ka hena lai roi aduna tan su lai roi bo adai do di lot pasu ya ponte aduna he ge helabda 2% 10% mo hen mai ko aduna ta mayam do ne ba yung cha khoi gi yung cha pambi ke am thai adagi du thai la phoi pambi ka ya thai square feet amada hai tari ko square feet amada lapu pambi manga ga tharam du jani ko khoi mu yeng manam da adu sigisi masagi kana no masagi middleman sing duna hai ba du taraga district magistrate na order tanga mari le na authority na madu da compensation pini ha ga di Manipur musat bai wane ba du adu to kuno lakai changa to ne demand so phajana to bi niyom sumna to bi then adu mo so dum authority na pibiu hejal laga di yaro yo anu miyang ge pesa mayam moi mayam manaraga lut to bune na koi lo ne ai sai tham jage han okay miyam ge pesa mi kharana maroina Lujing Bakarana, Masi Lutong, Honor Brahavi, Yam Chobo, and say political Karachang Brahadi, middleman Amadilere, Amanate Karalere, hiding a Sagi, Chalachalaga box, Mayam, Salasalaga Yungi frame, Mayamat, me, Marie Mangasang, Tanga, Poraiba, Kodakota, Highway Nagata Sabang, Amazing at the Masi Sana with Namatasu funder had a middleman Amlere. Adu middle had Maratala Havni, middlemen say frontmen or Brahabisini, Maduyam Chobo, Nunang Manele, Sadi, Sumba Yum Sana Honor with them to mobilize on Honova, Mr. Mamana Ding Amdomande. Middleman Gimaningaliba had the middleman doing middleman to Sukar Chok, dragging a Muduni. I don't know, so I said that compensation say, loot the Honda Hitaring, as I did high compensation in a Tashing Matuta had Achuma Midu the Piggy Vekasukai have, and to so I said that celebration had the festival, Sangai festival, Gita, the festival, Amlak to the highway Sembagi, Mother so I said that loot the Horus, I don't know, Masiki, arrangement of Bahona, Brahibiki, Nunang, the mother Chingil, and missing the highway Matamdana, Traga Railway, Lambi project like Matamda, any Sumba Central, also project like Matamda, hindrance upon Boyrisi, Sumba compensation and eviction is in a way. Ultimately, eviction to Rubiamo, highway as a banning of Solatuni. Ada did the Masaki middleman gi Matang the Karibam Nimaichand. Middleman. Frontmen, Hi was a Karalubo course. My friend opinion. Huziki Mate Krasi one day, in Palagim Hiragaba. Okay. How's Lilong to Wang Jingi da eviction to Nobilam Lono Honabida. I did Lobito of Young Weeba. Lobito of Young Wee. A queen of Madugi against I think as TV the Zoom hide him to go. I was quite no idea for the public men. A way the boss will live a Kajari Bane. Young can have no idea more of that. Adubo. A quaggy Prazagi intereski against the Tabuto was here. I frankly yelling it. Toning it. I give me a Panam Toramaso. Huziki hide with Tabak say. Any eviction in Matang that you must see and Bokopi Tabak, Amani Kande, Amani Kande. A quay politician said in Poland Grataway. A quay to lie never. For example, Nagumakradum Laga, Sikra Haina Bio, Lamji, Kazitan Khan Bio, Yam Khan Bio have Slai, Mamma Helen Bio, Sulai about Simba. Adumatai Moralakina, Yaki, Yari, hiding there. I get experience with the Okay. I don't know, would you get Tories here?
kana khangni nga sai gi asigi tenungpol gi lambi chatpala bita ji uriba yum machap cha thori to kan da front runner sing yorom basu yai yorom da basu yai adu bu sigum ba to thabak sti moi gi background da mamam le kan ayam tawi ai experience ni ko ai my political experience about 30 years more sida to kan sigum ba khara background da mi le kan khara ayam tawi adu ai mayam da khoi gi ichino mayam punamak da haining re masi to ba phate to hinde akoi lambi phaningi niom chumna torga di compensation do lupa chama ta do cham nang khilobi ko kesu kaide adi maram jadab da ta seng badi compensation pi gadab je government lam acquire to duri je akoi lam je go sarkar gi lam ne ba sarkar gi lam ni ai pata ji jo sarkar dagi na longje bani matam moina sarkar sin kan da sin na gi bi ya ba adu ai gi compensation khara piram bi wone ba adu ko ma phom de to ba ado aina khamdre sigum ba highway de riba sing lang sidi oi ka ai ka moi gi len road e kya bun khangdre compensation ji kana lobum thui pipum thopra thok thopra jo question of hangba ba issue ba la ba okay aduna hoi adu wor su lorong ngani lowi piram ngani kapi haidi moi aya ba yaw der labi exam da mayam da ba hin apan ba legi de mina moi bu yanam so koi ne ko se tawta buni tawri haidna maram chadabda adi migi survey to bulo rakanda compensation people lo rakanda lambi chamdai khudakte thakdo khudong yum ga sajen khojen torga tawni habse masimadi okay masimadi yaninde phatte akoi lambi phaningi lambi phador se ai khakti natte raj khakti natte akoi joykumar khakti natte hemanta khakti de manipur prajagini ajil yum thangdo sari kambu se moi gi ngu hena kudong chadori buni okay yaning de phate haveni aduna yaning de phata thabak se not only national highway number 102 khakta gi natana any lambi ma semung tam da highway gi thabak torok tam da railways gi any project lakung matam da suma makhal gi lobby to ba natra so makhal compensation phangna bhona basi mi adum thoi hai tare masi thoi phate khang khana adum thoi de thoi basi masi bus to mathau tari keno ta ngasai gi sare ba construction kha jcb na call ga evict to ba koi masi khatna ti hadi madu khatang busting to bana yaro madu di physical busting ni yam chawbo busting masi gi gang am larisi masi gi nexus hai tare compensation la hobu yana bo honari ba kangu sing si so bus to mathau tari yarga di adai do su nsa ga panjan ba mathau tawran khali matung manau torok tana ba okay mathang se ai jajoi kumar da thik oja akoi gi ngasai gi sangai festival pangthu yam nongai ring manung sida hai tare November ge tarik kulhum doida center degi union minister road transport and highways Nitin Gadkari na bom hai tare amat hadare Manipur ge land acquisition ki highway ge acquisition ki posi yam chao hai tare 38,000 rupees per square meter ge oi chauman gare masidi koi center na pi bang amroi maram dan city state na dum tok jagadong ni habi are state highway amna national highway alpha matam da loina mak magi condition to fulfill ore maram dan highway national highway on thok yare habi adumaina condition da ongal pani na hojik te koi makha ta na dugi paisa pi bang amoi ge highway lere maram dan handik paisa pi bang amroi do na compensation pi bang amroi do ngina hojik na yata sagle ise legal oigera illegal oigera loina mak evict orne habi pota laktoira na traga ma so ise ta kayam yam illegal oi kyam yam na legal oi de habi wafum library do sagi Nitin Gadkari wafum do kana phobos implement tobu ya bo oidoi no Manipur gi case kari happening sagi middleman foreman basic kita hayo fill the direct technical pa moina stakeholder ma hai dare okay koina any land compensation sorry koi land negotiation da koina khwai major one problem thangnai jing sagi middleman natraga frontman ha ga frontman ha ba yare ngasai koi gi hemantana point tor go bot frontman da yam chum edi actually koi ayam matam da tasengna impact riba koina project affected persons hai moi jina ayam matam da they don't have any objection as such because moi de ayam matam da lambi chambi ri koi chathok chachin nungai ga do ni koi gi business akolak ni koi lamgi pesa hangal ka na habi gi malai jina they are mostly at the initial stages of the project they always cooperate maximum cooperation p in case of like koi Asian Development Bank na paikhat liba Imphal Kangchup Tamenglong da everybody has agreed to donate the required land koi lam like lam acquired or they have donated all the land required okay voluntarily adu kamai to ge da marak sida right from the beginning koi da mo da sensitize so middleman ya hol lakano ama ta lakano middleman ya gi bai che he is going to take your money koi ki we will try to pay you koi no direct payment or kani no na sa da koi check iraga pirakani that is the maximum no na phangdu da pesa duni once middleman ma involved or agadi we have had experience ko ke mamangi koi gi project khara ma da
even quickly middleman 60% pesa lo wigi ba yaw ba chang bang lupa hum pulo ko kyo mena aduga lupa nimfu ka keno da magi actually keno the affected person jida phangba the khoina moi da hajina ultimately nang phangga do se khoina directly pigera nang middleman na pigera nang dike so khenaroi only thing the middleman may also like will fight that nga sa hali ba koi busting to no koi khona da ko hone as far as possible koi middleman je discourage tawi koi yahon da na bo hone adai da tor ko tam da there will be a sort of a conflict no matam je to manga anebo suppose koi tha om do lo sing the will take 1 year the sai project affected person do na ma tha om ma mang na phang do pisa de chahi ma le phang aneba mangon na impact man lare but ultimate impact is on the state on the all the stakeholders koi manipur na punna support ka do basi koi dum sahi ma dum thengda rane ba because the project will be delayed by one year sigi what say this is one of the biggest challenges which we are facing and we have taken a very proactive hojikla riba kai we are part of the government honorable chief minister chair to meeting ma he is ask all the concerns the hojikla riba kai district administration count anybody person there should be very strict against any middleman as far as possible any middleman should be discouraged not any legal action as any not any action that can be taken up should be taken up that my law adu bu yam kan like hojiki ngasagi khoina lambi de uriba upu mayam thangdoi ka say it's a strict instruction from the honorable CM tawredam ni mamang meeting da haibani ngasai gatkari na high give from the like the Ministry of Road Transport hai tare moina yamna nungai driver je issue ani ni hai ahum hai tare one is like sai khoi ki Hemantan ha gi ba ha na chalami ba lambi si bo ga yauna compensation piu hai base ngasai khoina pok ngai khoi ki ipai pu matan da chatla ba lambi si si sarkar gi lam na ta agi lam ni si gi pisa yauna pi ga dam ne gatkai na it's very clear cut hana lam leram lambi ji dagi pakthok da daka level lam loction ba gi pisa de pige hana lem no gi lambi ji di noi gi lambi noi state ko jero lambi ji pisa pe ko pibang moi ha ban and very clear and very reasonable aduma lera then second the cost of land is high aduma lera dabu sigi matang da I back to differ hai tare Manipur gi lam itself is very costly okay the kai gi no da khoi gi di like the whole khoi gi lady ba total 100% of the land jigi only 10% can the valley the land and everybody is trying to stay in this 10% so cost of land why officially the name but yeah unofficially it's national highway data it's even 5,000 per square feet per yogi which they don't believe Delhi the about 5,000 yogi no the kamai yori no but it's a reality na tasena pana lam gi na pidi paisa ri tasena hen badi natte it looks very high ko gi bharat ki kachinam da level lam go dam tangam gadra ka have pot ama leba and even I Vaizaka pitnam batnam da I conference I was one of the lecture delivered to Hole and I said that yes in Manipur the cost of land is very high and it's a fact and you should not be challenging the cost of land as such because it's a fact high dabu ngasai ko Hemantan high riba ko ngasai gi ko yam nungai tri je like it's maybe a middleman or frontman war not the vida some of these stakeholders ko line department ngasai high riba Hemantan high riba chumagadi like in 1 square feet Kamam Hujilak Haitarico. Some of the thing like in some of the assignment which we receive from the line departments, I Samakita 10 square feet, Amada Adam Yongsa Pamitara, Hujilak Kadum Yawi Haiba. So this has to be correct. Maybe this is a inherent mistake or a Mayai. Sumagumze to Dragadi, Nasai Gatkana Haiba building the 38,000 Yawika had like it was against the PWD. We accept that. We have made a mistake. Canada Queen a period rate today, like Koi Matam guidelines later, Yana Singh. Chapchana Yumama Saragadi, when I am earthquake resistant, Quaki Pidolino, when Yumam Sate, we make it as a Manipur being a zone 6, quite highly impact like the earthquake zone. When we design a building, Aduma side, Aduma must have the some of the opes have to put opening. But normally, as in Mayana Sari, Yumakinata, this may be on the higher side. And we are reviewing the cost. Review to similarly, when a review to we have admitted our mistakes, now we're reviewing the cost. So, might out the other line departments, maybe forest, horticulture, agriculture, they also need to review. Not the Ministry of Road Transport has lower standard. It's very definite standing. Your compensation cost is extremely on the higher side comparing to other
any regions in the India. I meeting any basically quite cost it's among the highest in the thing. For example, in Nagaland, Moigizu land compensation low to Nati. But Moigizu Hana later Lambi from the people are donating land. From the Mount de Gina, Paimau Watawagi Lambi and it's 39 to Hiber, Sipau, it's all donation. National Highway need to do my donation because they realize that they need this road. Because Nasaina Nasaman is Hibiriba, Leba Amasakat, Habitara Gadi, we need roads. A hard requirement prerequisite is a road. Lamido later and mission Pusalakayaro and Nangitana Takaba Pusalakaro, Hidalang Pusalakaro, Maila Payaro. It's the first requirement. Quite Lamid in civil engineering, Kaura Tantoro, Padiaco, and to Autopa Mayana because your service is not required enough. About the Nicolas as a Hazariba cannot see we as a people, not only the stakeholders, we have to have a relook. We have to have a rethinking. Nasagi ko Hemantan Hakaki Pamba, Nagan say Lupa Lama and Iparaga Hector Nungaradra. In the long run, Kedora, Lambi, Minister of Transport, Pesa Piving Rokalambi, two organizations, Semzer Haitadi, we just don't have the means. Which is really Lambi Semnava. State doesn't have the resources to make such roads. Like when ADB the same Lambi like it costs around 7 crores per kilometer. Whole standard kilometer same no one of them. The administrative charges it comes to around 10 crores per kilometer lakani. The full and it might even come to 12 crores per kilometer. The state government doesn't have that fund. The smite of the Ministry of Road Transport na Asian Development na Pira Kanda Kai Lambi Semnava Ama Pangiva Siba Kudong Sabase. Kuna Mangan Jaragadi Isagi Kong the Tana Yansan Okay, Isagi Kong the Tana Yansan Jabani. We Manipugi Migi donation Hadi Lamjit donate Toga Highways Kamaru get a donate or Lambi Semalis Hale do Kogidi Masita compensation low we are Hadana Yumja Putopo Kinjanbagi Lajule Roy the Kinjan Bikta optimist pessimist we all are a bunch of opportunists materialistic sigi issues karmaina karai bho yengjan bayari karai bho phatna ladies kamai ubiruja akhoi kanu se ngasagi kanu na thambire people singse kanagum bakhrna kai ho bugi pot khaklai nangi si lamsi national highway si lagadi nangi si put so am sokani nangi yum si na traga nangi lamsi kilometer ama sangi na traga khai sangi nang lupa so am phangbiya pot ama leibani gaina kai ho biya pot ama khak si moina kana go makhana jalli haijalli ado masa aina simata da kam da haijage mamangi government mata masi sumra lanbra ya ai masi si mayam na hai bu ko ni jangai se mamangi government matam sida masagi ADBP ki moina simba lambi se masi compensation si mulok da bi mong da hainagi government na yanaraga hoi people na sembiu na haibani na madui compensation da yamna kanna ka hena demand tawdi haiba pot ma khakti mamang government matam da haigi ba wi ara hojikti amu kamai tawge da hojiki kanu sida hojisina compensation pi da bi yaroi haba pot ma la aduga chaw na sajale aduga madu pi da bi lambi semba yaro haiba kholao ma thore Kolau si koi maruina kanum da naga tabel lamlomda sunakanda tamenglonglom side ta sulai amada sulai then adagidi ujikna moredom gidi yam kanna mathi phongdi police na anang nan torpodu da moju adugi object tokna lambi ga thinga adu thingte adu lugi matungina moju sana barina da su kaiden kale ada aina si matang da lakchaning ise akhoi politicians sing tamo waro wi yadiko machi ketang ai leipa ki khalaga thabak to hani politics tawri sing makhoi ki through the government sina government ani ko government si continuous process ni mamang yo bi hausu ko bi akhoi na semi ba lambi se akhoi si sen to lei ponti akhoi manipur gam pesa lei ponti lambi sem ngam na ujik pangai haibwani imphal to si kanugi yari pok nor kong bo power sal ga lambi sem ngam moi de pone ba sen lei ponti boji awa film de lei ne si da mi ki mapan da ki mateng loduna loan loduna ma to na to ra si da akhoi na si da sebi bas pot se si semi pot se si toki matam da awa amu na khoi lambi du sab phong de ba thai na ki tongjil marin na mayam haram do zip ma thobu da ndam dai matam da akhoi thobu na tana nungju thai matam sat ya ba lambi oiram ponti ba hojiti kayam nungai re jiti set na li du ne ba aduna sigi lambi ma semi pot se sigi lambi du seba ba lambi du leira bani na moi development leire ada ngasagi koi khopum da thaba komla du ngasigi kaino sida imphal da pung ohum mari gi mang da taruk gi mang da mangai mang da imphal ro kodoi du ma hanban nang gi doi ne ba matam do di ahing amal li ek le na rem ne ba sigi hoi
pung ahum se sumai tawram ne ba adu de pung ahum da phana hala lamani pot thado mani yolamani adu ga moi maim na sakcha ban nangoi phim da leira bane lambi se adu sigi lambi sem si moi na pamam thoe pam ga ne ba adu pama poto ngasagi moi da ngasagi thawin sin ma piri ba singdo kana kana no hadu ga men na thidok piyo den adaki di tangai phata na moi na haibo er mukasu madu negotiate to biyo natragadi direct process orgadi khoi mut patai कराई डायरेक्ट प्रोसेस रुदिनो अदुगा मपान की लमना हायम लेबा अखोई की इम्फाल की लम से इम्फाल शहर द पीरिबा पौना बाजार ठंगाल बाजार द पीरिसी कोई कनो दगी दुबई द पीबल लम दगी हेन बमन तांगे कोई इम्फाल से तांगे हगलबने किनिंगाई नि अदुगा इम्फाल की मनुंग दा लम लेरिबा हाबदी ngасai कनो सिदा बाजार मनुंग दग लम लेरिबा मी से इनकम टैक्स कयाम थिगी गाइना दम संग बदम याब जाने मसी पोसे सखाई बदम याब जाने कमा गम माजे कयाम मतिक मयाई लेयो मिनो क्राई पैसानो माजे सेन सुमना पाइब्रा गासे थी यारो फोर मने अदु तौदे खोइ साइड तौदे अदुना आइना हाइजबना ngасagi politics तोरिबा कांगु जिंगसिना सिगी से तंगाई फदबनि ने एखोइ मयामगी निने नंगना हारिबा नंगना लुपा असुयाम पियो हाबदो हाइगनु लुपा नंगना लाख मंगा पियो हाइदो नंग लाख अनि खक लो कदोगे अहोमम दि कथो कदोगे अखोइगी कनो से मणिपुर से अखोइगी मयाम अखोइ इपा इपु जिति लेखिदे को लाइव खरो मयाम जी स्कूल की दमते लम कलमिसि लबी सबगी लम कथोम मयाम जी अखोइगी मतम दबु जेपु लम जिंदबु कयाम चरोंगे ने सिनी कथोम मयाम जी आई मिंगदा नदगना अहन की मिंगदबु स्कूल थंबिरो हारगा लम सोंग सोंग मयाम कलमिसि कलमिमनेबा लम कटपदा हालेंग पोंतेबा अखोइ मयाम गिनी हारगदी अखोइगी सनबीसी बोबा अदो होजिंगना आइगी हाय पोट अमा लाकपदगी मणिपुर से मंगमांगे अदुना पॉलिटिक्स तौरिबा सिंगसिना मोइदा टोंगजनबि मोहता हे नंगबो हयंग कानानिदा आई हाइबिगेदा सेमिसदा हाइबिगेदा अमा तौबिगेदा ना हाइबगी मोहतुदा नंगना तौरिबा डिमांड तो हदो तौगनु स्टेट की यंग लेपाकी यंग अदे अखोइगी पीपल सिंगसिगी यंग हारगा मदुदा अखोइगी नेगोशिएशन तौरगा नेगोशिएशन तो यानरे चखरदि फैदना हौजिति कमाई तौरे आइना बामना आइना वखलना सागतपनि को से ngасagi middle man दुगी म यावरमनि दो आरेगी कनागुम मसक खंगदब कांगुगी टैक्स के म यावरमनि टैक्स म यावरमदमि मोइ लौदोनि आरेगी सोम नाकंदा ngасagi middle man दुना सोम नाकंदा पीनबगी पैसा खरा मा हायरनि दो आंगा मथौ मयाम द कन्नबगी पैसा जे कन्नब यावरमदोनि बसे फंगबा याय फंगदबि याय मोइ वखलोन जिबोबा अदुनदि ngасagi मागी फंगम थोएना हारिबा मीदोना 30% दगी हेन फंगरो नत्रा अदुरगदि मानो सोम नाकंदा गवर्नमेंट को यानरा कानोदा माना 30% दो हाना याना तोगा अते माना यंगबिरम करि गागी सिंदा अते ते हाइदोंदना नंग तो नोइ मिडल मेन तो अते पिरो आइगिदी लाइपा के इंटरेस्ट स्टेट के इंटरेस्ट और आई लाइका के इंटरेस्ट लमजे के इंटरेस्ट आई 30% सिंग लुगजरगे ना लौद करि गागी सिनि मांगोम ले पोंतेबा कांगु खरदुने हुरान खरदुने मांगिदी हुरान खरदुने मांगनदुनेबा अदुना लाइपा गुंसीबा खर संगेबा अदु सिगी कैंपेन से अहायना ngасagi थौइनसन पीबगी मौता अखोइ स्टेट की खनबियोना कैंपेन अमा तहननिंगेबा मरुएना संगी लम सिंगदा कैंपेन तहननिंगी एमएलए सिंगदो अपोजिशन ओबीआई रूलिंग ओबीआई मोइ एमएलए सिंगदुना असौब थौदांग अमा लहनिंगे ओके अदगी अतोपा मना ngасagi तामुनि माइना साइ पनबिबि अम लेखि अखोइ मणिपुर की लंबी सिंग चप्पा याद्रेना चप्पा यादब मतांगसे आइना हायदो जेरा केनोनि आइसे पृथ्वी की मफम पुनमक्ता मिटसे खुबजल पुबीरबा अदु गाड़ी तोहनलबा आई सिसाइ इम्फानि खंगनि लंबी को पता इम्फानि खंग कमाई खंगो ना कंदा अखोइगी केनोसी अखोइ नागालैंड दगी हौरे बम्पिंग लेति असम दा अखोइना गाड़ी अमा थौरगा लाइक पाबा सबगमी मोबाइल में पे याय अखोइ सिदी सिगी लंबी फरे हारिबा अखोइ केनोसे तिदिम लंबी से मते खरजे सिबुक दा लाइक पाया दिनि बम्पिंग मक्ता सिनी पैसा के हम सेल के हम हाइदरगा सेमी सही खुदिंगी सेमी याय तौरिसे अदो पोस याद्रेबा अदो लंबी खुसेम लासेम सु यंगबिरो याम कन्नदि हाइनिंगद्रे अखोइगी मीगिना फजना अमुक्तंग तौथोगा नियम चुमना तौरगा दा आरसीसी हाइदोंनगा चांग वांग तौरगा फुट मंगा तौरु कनोगे अखोइगी फुखाय फुट अनिहुंगा तौरगा लुना तौखायरगा कनोगा नुंगा हाइजलगा तौरेबा अखोइगिना सही खुदिंगी लेपन सेमपदगदी युम मयाम निंगि लोरे आइगी युंगा दो फनायाम वांगमने अखोइना ngangoda काबसे नदे अखोइना काबजो नदे काउंटर नतबा अखोइना काबसे सुमाइना कारमेबको हौजिकती लंबी सेमसे वांखलकपदगिदी अखोइ लंबी से उजिक कनो युमदु वांखते यादे अखोइजो लंबी के यंगनबदा आ मनुंग चंगरबनिना काउंटर तौबियो बसिदो ओके सिदा काउंटर तौबियो ओके लंबी सिस्टम दुगी वाने को सिस्टम दुगी वाने बा अदोगदी कमाय सेनबुदे लेरमोय कमाय तौना सेंगबदके कमाय तौसिगे हाय पोतुदी वादी वाने का मेन सेलेते ओके हाउ टू जिदा खरे आमना कोक थादा से हबनि नत्रगति हुजिकसे लंबी दि सेमी हाईवे खतके नतना तै लंबी म्याम सु सेम दु सेम तारगसु कुटले कुटना दुम सेमंबा तोंगे तोंग दुम सेमंबा
मसीना कुल तोंगी सिना मरम मोइदुननी लंबी सेमम तारगजु कोई लंबी फारे हैंडर एयरपोर्ट के लंबी जिक्से तो बम तर सोंग सोंग चलिसे एरोप्लेन एयरपोर्ट योद्रिंगाइदा तुम एरोप्लेन की एक्सपीरियंस सी लंबी से फंगा फंगा चले तारे पायर पायर मते मते चले दुबु कोई हाईवे की लंबी सेम की पाकथोप की वाफम से लाख मतम जिददी मरुइना खुजिकी ओइनादी इम्फाल मोरे लंबी चाउथोक्तोरे हाबगी वाफम से लाखपदि मियाम नमसिदी लंबी चाउथोक नते लंबी सेम नते मसिदी फेस्टिवल ऑफ कॉम्पेंसेशन हाबगी वाखल जे थादोक बिरगा इसा इसाना मसि डोनेट फाउ तोबि तारगदि मणिपुर से सोइद चाउखकनी अदुगी चाउखटपदा ममांग थादुसे हाइबा डोनेट तोरिबा कांगुसिना दुम ओइदुनी कैनोदा लंबी जे मोइगी थोंगान चेंगदुरिबा लंबी नि मखोगी लंबी ओइदुनी ऑन द नोट ngasi ओनदि मनु हनगी थरमसे मतंग साद लोसिनजरगे ngasi थरमसेदा ओजा जयकुमार ओजा हेमंत अमदि ओजा निमाइचान लेबित्र ngasi ki thormasi ba thawa happy kibam mapung phan bigi tamto oja humbu amuk hana thaga so phondokchari appreciate your joining masin ngasi manu hungi thorom ngasi ki edison se kram to bi bagi ko khan bir pa yagani khoi mail id impactvnews@gmail.com natraga khoi facebook page www.facebook.com/impactvmanipur da join to birga comment am the feedback ta bir pa yagani. Well, ladies and gentlemen, thank you so much for joining us from the other side of the screen. Until next time, this is Raj Nongthombam signing off. Kurumjari.